Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. D amedyaz, d amaru. Yerza-yaɣ-d seg taddart n At Ḥemmad, Mass Xabar Ɛmer. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-awen, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin, azul fell-am, tanemmirt-im di tinubga-agi i d-tgiḍ akka ass-agi. Nekk d Mass Ɛmer Xabar, lliɣ d aselmad s tutlayt n taɛrabt, almi i uwiɣ tastaɣt deg 2005, dɣa yuɣal-d uferṭeṭṭu-nni i sɛiɣ akken d aqdim, yekcem-d s allaɣ-iw, uɣaleɣ ɣer tira n tmedyazt, xeddmeɣ isefra akkagi, d acu kan xeddmeɣ-ten ttruḥun-iyi ɛla xaṭer ur sen-giɣ ara azal. Almi balak ahat d 2009, tusa-d tikti tamaynut daɣen s allaɣ-iw, uɣaleɣ ara d-ssuqquleɣ tiqsiḍin n lanbiya d ṛṛusul fell-asen taẓallit sslam, ttaruɣ-ten s isefra. Asmi i walaɣ belli balak ahat asefru-nni ur izmir ara ad ittwafhem, dɣa uɣaleɣ rnuɣ-d ula d tira n tesrit. Ssefhameɣ-d asefru-nni s tesrit. Tanemmirt i widak kan i ɣ-d-yettwalin neɣ i ɣ-d-isellen. Tasrit c'est la prose, nnatr i s-qqaren s taɛrabt. Ihi, a Mass, txeddmeḍ akka tamedyazt, txeddmeḍ, isem-is, tasrit neɣ tullist, neɣ tettaruḍ akka tullisin, akka d-ttwaliɣ, tella dagi agim n wuḍan d yiḍ, neɣ les mille et une nuits, ألف ليلة وليلة, Sidna Musa, tagi lanbiya d ṛṛusul, cukkeɣ dagi aṭas lanbiya neɣ imceggɛen n Yillu i d-tessuqleḍ akka ɣer teqbaylit. Llan dagi, deg udlis-agi, llan 10. 10 n lanbiya i d-tessuqleḍ ɣer teqbaylit. Akka, llan igad i d-uriɣ kan s usefru, llan igad i d-uriɣ s usefru, rniɣ-as-d tasrit, la prose neɣ nnatr. Akka d-samiɣ kan deg yiwet tneqqiṭ, imi telliḍ akka d aselmad n taɛrabt, atan ad twaliɣ tettmeslayeḍ tamaziɣt akken iwata, tastaɣt d l'intrit neɣ d la retraite, tettmeslayeḍ am iselmaden n tmaziɣt, amek i tḥefḍeḍ tutlayt-agi? Tutlayt-agi, ma yella yeɛni mliɣ-d amek i tt-lemdeɣ, ɣas akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ ar ass-a mazal ur tt-lmideɣ ara, axaṭer balak ilugan yellan, les leçons timezwura ur tt-lmideɣ ara, ur tt-ssineɣ ara. Sagi lukan ad iyi-d-tefkeḍ asteqsi, ad iyi-d-tiniḍ matalan ɣef, balak ɣef le verbe neɣ la conjugaison neɣ ur ẓriɣ ara, balak yezmer lḥal ur m-ttjawabeɣ ara, ɛla xaṭer ur tt-ɣriɣ ara. Mais ayen i yi-idemmren i wakken ad lemdeɣ tamaziɣt-agi, ttaruɣ isefra s usekkil n taɛrabt. Ddiɣ, ddiɣ almi d asmi d-ufiɣ ttaruɣ kan i yiman-iw. Wiyaḍ ur zemmren ara ad d-ɣren ayen i uriɣ akken, axaṭer s usekkil n taɛrabt. Yewɛer ad t-id-teɣreḍ s taɛrabt. Daɣen, i wakken ad swissneɣ ayen akken i uriɣ, daɣen ufiɣ belli s usekkil n taɛrabt ur yettelḥiq s acemma. Balak ur yettɛeddi ara si la dayra-agi n Mceddala, ulac wara t-id-iɣren. Dɣa uɣaleɣ ttaruɣ, ttaɛraḍeɣ ad aruɣ s tlatinit. Mi uriɣ ad aruɣ asefru-nni, ssinna ad as-t-muddeɣ i mmi-s ɛemmi, Mass Ḥemmu Xaber, yella d aselmad n tmaziɣt, ixeddem-iyi-d tasta, isem-is, aseɣti, voilà, la correction. Alors, si la correction i d-ixeddem akkenni, uɣaleɣ lemdeɣ-d. S wacu d-lemdeɣ? S tiḥḥerci kan. Twalaḍ amek i lemdeɣ tamaziɣt? S tiḥḥerci-nni. Nekk axaṭer mi ara ṭṭfeɣ. S lebɣi. Exactement. Alors, cwiṭ cwiṭ, almi d asmi uɣaleɣ ttaruɣ. Tura ma yella nuɣal-d s adlis-agi i d-uriɣ akkagi, imi d-xedmeɣ tasuqilt agim n wuḍan d yiḍ, balak ahat yeččur d tuccḍiwin, yeččur d tuccḍiwin, walakin am wakken qqaren, ma ur texdimeḍ ara tuccḍa, ur tettṣeggimeḍ ara. D tidet, ur tlemmdeḍ ara ar zdat. Ur tlemmdeḍ ara, ur tettṣeggimeḍ ara. Yerna tuccḍiwin-agi ttilint deg yal lxedma. Mačči kan di tira kan, ttilint di lebni, ttilint deg umeslay, ttilint di mkul ḥaǧa, tella tuccḍa. Ala Rebbi sebḥanu i yellan d lkamel. Ulac win ur ntecceḍ ara. Walakin balak ahat tuccḍiwin-agi, tura ahat fkant-iyi-d daɣen, amek ad d-tiniḍ? Afud. Afud, i wakken ad sseɣtiɣ, i wakken ad lemdeɣ, ad rnuɣ alma d win di tmaziɣt. Tanemmirt-ik a Mass. Ad ɣ-d-tawiḍ ihi akka kra n wawal, ur ẓriɣ ara nefren ahat albeɛḍ seg lanbiya-agi neɣ imceggɛen n Rebbi. Lukan i k-d-ssutreɣ akka ahat ma yella Sidna Yusef, Imi taqsiṭ-is d amedya i waṭas n yemdanen, ahat akka tessuqleḍ-d ɣef Sidna Yusef? Ssuqleɣ-d, ssuqleɣ-d. Nezmer ad nɣer cwiṭ seg-s. Ma yella tebɣiḍ ad nɣer cwiṭ seg-s, ad nɣer. Ɣur-k awal. Deg usefru qqareɣ-as: Yurga targit wer yedmin, seg-s iweḥḥed Ṛebbi, ṣṣbeḥ yemla-tt i baba-s. 11 n yetran irkelli, iṭij d waggur unzen-iyi-d, d acu-tt a baba lmeɛna-s? A mmi, a mmi, lmeɛna-s d tamussni, ur ttemmal i watma-k-agi, ihwa seg-sen ara d-yas. Tagmat tusa-d s uɣurru, tagmat tusa-d s uɣurru, tefka-d yiwen d aqerru, s wecmumeḥ i yenna i baba-s: Anef-as i Yusef ad yeddu, anef-as i Yusef ad yeddu, nekkni yid-s ara nezhu, ad nelɛeb ar d-yekfu wass. Ugadeɣ ad tɣeflem di zzhu, fell-as uccen ad d-yejbu, ad t-yečč, ad iɣab kul ass. Nekkni a baba d atma-s, nekkni a baba d atma-s, degger seg wul lweswas, anef-as ad yeddu ad t-nawi. Iwin-t ɣer lbir serrḥen-as, d taẓrut i iḥunen fell-as, s ufella-s yerja Rebbi. Tameddit ttrun qqaren-as, neǧǧa-t ɣer lqecc ad t-iɛas, yečča-t wuccen ur neẓri. Ddmen-d tabluzt n Yusef, ddmen-d tabluzt n Yusef, cellen-as idammen seg yixef, ssumsen-tt akken ad yamen. Yebbehba tasa-s tenzef, yebbehba tasa-s tenzef, lqedra n Rebbi telṭef, tessken-as-d ayen ixedmen. Ul-is fell-asen yezɛef, lekdeb d-skaddben yekcef, yeǧǧa-ten i Rebbi ad xellṣen. Tiweḍ-d lqafla teɛteb, tiweḍ-d lqafla teɛteb, ɣer lbir yiwen iṣewweb, akken ad d-yagem aman. S abidun Yusef iqerreb, yeffeɣ-d d lḥin ad iɛetteb, tudert-is anwa i tt-yedman. Yenza s ssuma tezreb, yezga wi slan yetɛeǧǧeb, mi tugar, mi tugar ssuma ileɣman. Di Maṣer i yenza dayen, di Maṣer i yenza dayen, yenṭeq winna i t-yuɣen ɣer tmeṭṭut-is, yenna-yas: Ɣas medden ma stehzayen s waklan-nni d-ttaɣen, kemmini eǧǧ-d lḥerma-s. Balak ad aɣ-yenfeɛ wissen, balak aɣ-yenfeɛ wissen, am mmi-tneɣ ara t-ssnen. Lmeḥna ur tettɛeddi fell-as. Mi meqqer yessken-as Rebbi, mi meqqer yessken-as Rebbi, yak iɛebba-yas di tmussni, s afesser n tirga iwelleh-it. Yessefra i medden irkelli, fell-as acemma ur yexfi, ɣef wudem-is tezreɛ talwit. Deg uxxam-nni i yettɛicin, ḥesben-t am inebgi, meqbel ad d-terzu twaɣit. Sidna Yusef yeṣreɛ, Sidna Yusef yeṣreɛ s wayen ur yexdim yefqeɛ, teḥkem fell-as s tismin. Lṭufan di dduḥ yemxerwaɛ, lḥeqq di tebluzt yenṣeɛ, fell-as i d-cehden di sin. Ɣer berra lexbar yezreɛ, tameṭṭut n lewzir traɛ, fell-as ḍsant tlawin. Ɣur-sent tceggeɛ s leḥmeq, ɣur-sent tceggeɛ s leḥmeq i yiman-is ad texdem lḥeqq, tettraǧu melmi ad d-leḥqent. Tferreq-asent lemwas si ṭṭbeq, kul ta tettett ur tfaq d acu yettraǧun deg-sent. Tumrit yeffeɣ-d ur ixaq, walant udem-is iraq, la gezzment deg ifassen-nsent. Rran-t ɣer lḥebs ad yenfu, rran-t ɣer lḥebs ad yenfu, taluft ar ttemyettu, taluft i s-d-yuznen lemḥan. Ameḥbus d-iceggeɛ yettu, ur tt-yekcim uceggeɛ uqerru, muḥal ixebber sselṭan. S ṣṣber ɣer Rebbi ideɛɛu, fell-as ccedda tekfu, ɣas, ɣas ad iḍul zzman. Ul n sselṭan yerrebreb, s imḍebbren-is yezreb, sefrut-iyi-d targit ḥareɣ. A sselṭan, a sselṭan, targit texreb, ur nezmir ɣur-s ad nqerreb, lmeɛna-s tewɛer fell-aɣ. Ameḥbus i d-iceggeɛ yeḍleb, yeẓra anida ṭṭaleb, ttxil-k a Yusef, sukkes-aneɣ. Sebɛa tsita yemmeččen, sebɛa tsita yemmeččen, mmeččent s tid iḍeɛfen, ɣef tmurt ccer ad d-yerzu. Ad tzerɛem 7 iseggasen, ad tili ṣṣaba deg-sen, ad d-tebɛen sebɛa n wurɣu. Sebɛa tyedrin zegzawen, d sebɛa n tid yeqquren, weɛren, ma ur tbeddlem leḥḥu. Yusef ur iqḍiɛ layas. Yusef ur iqḍiɛ layas, yeffeɣ-d yegla-d s lqima-s, si lḥebs i yezdeɣ acḥal. Yeffeɣ-d ur yesɛi aɛessas, am yiḍ neɣ am wass, ittucawar deg yal timsal. Atma-s ur faqen fell-as, asmi iceggeɛ ɣer gma-s, i yes ad sen-ixdem ccwal. Ɣur-s i win Benyamin, ɣur-s i win Benyamin, ur t-iwin almi s limin, fkan lɛahd ad d-yuɣal. Baba-s mi yesla s wis sin, yir lexbar i d as-d-iwin, i yes yuɣal d aderɣal. Am win i ffrent tmedlin, medden akk ur t-ttwalin, d uqerru-s xerben lecɣal. Nadit ɣef watmaten-nwen, nadit ɣef watmaten-nwen, steqsit irkel medden, ḥadret ula ad taysem. Iniɣ Ṛebbi yeẓra-ten, iniɣ Ṛebbi yeẓra-ten, yak d netta ad ken-iwellhen, ahat ass-nni ad i-d-tesferḥem. Ɣer Yusef asmi kecmen, yenṭeq ɣur-sen, yenna-yasen: Ma tecfam d acu txedmem? Mxerwaɛen bbehtan irkelli. Mxerwaɛen bbehtan irkelli. Wah, wah a Yusef, d keččini! Seg-s ṭṭalab n ssmaḥ. Ḍelbet ssmaḥ si Ṛebbi, mačči seg-i nekkini. Ruḥet ad tubem s ṣṣeḥ. Awit tabluzt-agi, awit tabluzt-agi, awit-tt i baba ad t-dawi, ad s-d-yuɣal yeẓri ad yefṛeḥ. Mi yettwali baba s wallen-is, imiren ad imlek iman-is, tasem-d ɣer da tɛicem. Nekkni irkel d arraw-is, yal wa s lḥeqq-is, lḥif imiren ad t-ḍeggrem. Yal wa ad iddu s lqis, ɣer Ṛebbi ad iḥader isem-is, netta ḥedd ur t-iḍellem. Sraḥ ɣer rriḥa n Yusef, sraḥ ɣer rriḥa n Yusef, ma ur d-teqqarem d ashetref, netta d gma-s mazal-iten. Lmexx-is ɣur-sen yerzef, ɣas ul-is iknef, seg uraǧu melmi ad d-uɣalen. Si lmeḥna i iɛebba iwulef, si lmeḥna i iɛebba iwulef, yak Ṛebbi ur t-ixulef, Yeɛqub, Yeɛqub seg wid iṣebren. Tabluzt yiwi-tt-id mmi-s, tabluzt yiwi-tt-id mmi-s, isers-as-tt ɣef wudem-is, i yes merrḥent wallen. Yefṛeḥ, yejmeɛ arraw-is, s tikli yenǧer abrid-is ɣer tarwa-s akken ad mmeẓren. S wannuz mudden-as lḥeqq-is, s wannuz mudden-as lḥeqq-is, iqerreb-d ɣur-s lwaldin-is, qqimen jmiɛ, yenna-yasen: Tethbet targit urgaɣ, tethbet targit urgaɣ, ɣas akka tmeḥneɣ, d Ṛebbi i yebɣan akka. Ḍelbet axellaq mi ara mmteɣ, d ṣṣalḥin iɣer leḥqeɣ, yid-sen ad cuddeɣ rreḥba. Si ddunit asma ruḥeɣ, ɣer lejdud-iw ad awḍeɣ, gar-asen, gar-asen ɣist aẓekka. Ihi akka i yekfa usefru, maca rniɣ-as tasrit i wakken ad t-id-nseggem. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Xabar ɣef usefru-agi abaḥan ɣef Sidna Yusef. Ma akka tenniḍ, 10 neɣ 10 lanbiya neɣ n yimceggɛen n Yillu neɣ n Ṛebbi i d-iwiḍ deg udlis-agi, yak? D akka a Massa, dagi deg udlis-agi, nekkni nenna-d kan taqsiṭ n Sidna Yusef, meɛna yella Sidna Adem, uriɣ-t s usefru kan. Sidna Nuḥ, uriɣ-t s usefru yakk d tesrit. Sidna Ṣaleḥ, s usefru akk d tesrit. Sidna Ibrahim Lxalil, netta d Sidna Smaɛil daɣen, s usefru yakk d tesrit. Sidna Yusef, fell-as sslam, s usefru yakk d tesrit. Sidna Ayyub, s usefru kan. Sidna Yunes, s usefru kan. Sidna Sliman, s usefru kan. Lalla Meryem, s usefru yakk d tesrit. D ayagi, 10. Tanemmirt. Wigad i ɣ-d-yettwalin, widak iḥemmlen akka tiqsiḍin n lanbiya neɣ tiqsiḍin n yimceggɛen n Yillu, tzemrem ad ken-neṣḥeɣ s wedlis-agi, ay acek-it, ata yewwi-d ass-agi taqsiṭ n Sidna Yusef, tḥudd-d d ṭṭiq kan n wakud, wamma ɣ-d-yawi tiqsiḍin nniḍen. Attah, anda ara t-afen yettnuzu, Mass Xabar? Yettnuzu dagi di Tubiret, en face lycée Mira. Tandlist neɣ deg la bibliothèque. Isem-is la librairie. La librairie plutôt. La librairie, l'OPU. L'OPU, neɣ Office des publications universitaires. Voilà, OPU. Diwan, s taɛrabt qqaren-as Diwan Lmeṭbuɛat Lǧamiɛiya. Lǧamiɛiya, voilà. Donc, ad t-afen deg tnedlist n Tubiret, OPU, neɣ Office des publications universitaires, ad tafem idlisen-agi, ma tebɣam, neɣ i wigad iḥemmlen akka tiqsiḍin n lanbiya, yura-tt Mass Ɛmer Xaber, d Asqamu Unnig n Timmuzɣa i k-tt-id-yessufɣen, yak? D Asqamu Unnig n Timmuzɣa, netta d Diwan Lmeṭbuɛat Lǧamiɛiya. D wagi, OPU akked Usqamu Unnig n Timmuzɣa, deg 2016 waqila? Deg 2016 i d-ffɣent, ttekkint même di, wwint-tent-id le Salon du Livre n 2016. Tanemmirt. Ihi ad d-ɛiwdeɣ, ad tafem di tnedlist neɣ deg la librairie n Tubiret i win iḥemmlen tiqsiḍin n lanbiya neɣ tiqsiḍin n yimceggɛen n Yillu. Ad d-uɣaleɣ alma d Agim n wuḍan d yiḍ, Les Mille et une nuits, tezzuzen-aɣ di temẓi, Alf Layla wa Layla, Cahrazad, Cahrayar, cukkeɣ ulac anwa ur t-nessin ara. Amek i k-d-tusa tekti a Mass i wakken ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit? Annect-agi, ur ẓriɣ ara, balak d tira-nni i ttaruɣ akken isefra, d annect-agi i d iyi-yeǧǧan ad tekcem tikti n tissuqelt n Wagim n wuḍan d yiḍ-agi ɣer tmaziɣt. Di tazwara, xemmeɣ ad t-aruɣ s usefru, ad aruɣ akk Alf Lila u Lila s usefru. Uriɣ 52 n wuḍan s 4350 neɣ 58 n yifyiren. C'est-à-dire 4358 vers. C'est-à-dire bayt cɛri. Alors, di 52 n wuḍan kan. Asmi ufiɣ akkenni, asmi qqimeɣ d yiman-iw akken qqaren, ufiɣ iman-iw am win ara yegren iman-is ɣer lebḥer, netta ur yessin ara ad iɛum. Nekk mačči, c'est-à-dire d akemmel ur zemreɣ ad s-kemmleɣ. Zemreɣ ad s-kemmleɣ. Balak ahat lukan kemmleɣ kan akken s usefru, balak aql-i leḥqeɣ-t. Atat kfiɣ-t. Lameɛna yesɛa aṭas n leɛtab. Uɣaleɣ dɣa beddleɣ udem n tira. Dɣa ttaruɣ timucuha s tesrit, umbeɛd ha kan ad ḍeggreɣ akupli neɣ aḍris, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ tura s tmaziɣt, ad as-d-xedmeɣ cwiṭ n tmedyazt. Tamedyazt-nni, d nekk bien sûr i tt-id-ixeddmen, mačči d tuddma i tt-id-xedmeɣ neɣ d tasuqelt i s-d-xedmeɣ. Suref-iyi kan, yettma tamedyazt d agla-k, mačči d tasuqilt. Tamedyazt d ayla-w. Ɣas ad d-tsuqleḍ aḍris, tamedyazt teqqim d agla-k. Tamedyazt dayem d ayla-w. Toujours, tusemma d nekk, d ayen d-ikeččmen s allaɣ-iw. D ayen d-tsuguneḍ keččini. Ma d-tas akken i tehregt, ma d-tekcem s allaɣ-iw, donc ad d-rnuɣ asefru, walu kan akupli, tesɛa ifyiren, ad t-id-rnuɣ tikwal setta, tikwal tesɛa, ad t-id-rnuɣ, amek ad d-tiniḍ, ur yeffiɣ ara daɣen si lmeɛna n tmacahut-nni. Ad tafeḍ toujours asefru yedda d lmeɛna n tmacahut. Deg le thème-nni kan neɣ deg usentel-nni kan? Voilà, deg wannect-a. Deg wannect-agi. I wagi melmi i t-id-tessufɣeḍ a Mass, Agim n wuḍan d yiḍ, neɣ ahat deg 2016 akkit? Ula d wagi, deg 2016 i d-yeffeɣ, yettekki ula netta, dɣa yella d lmeɛreḍ n lkitab, Lezzayer. Wagi tiẓrigin Lamal, Asirem, yak. Sidna Yusef, Sidna Musa-yagi daɣen ad fell-as azul, wagi daɣen kif kif d Asqamu Unnig n Timmuzɣa, akked OPU neɣ Office des Publications Universitaires di Tubiret daɣen ara t-afen, yak. Tubiret, Tubiret. D acu kan, suref-iyi, bon, seg aṭas uyagi seg i d-yeffeɣ deg 2016-agi, ussan-agi uliɣ ɣer l'UHCA, dɣa ssutreɣ-asen, xaṭer uɣaleɣ jemɛeɣ-t d yiwen n udlis. Llan tlata yidlisen, tella ula d Tikli n wucbiḥ, fell-as taẓallit sslam. D acu xedmeɣ-tt kan s usefru tinna. Donc, yella udlis-is s usefru kan. Aseggas-a, uliɣ d'ailleurs ruḥeɣ ɣer l'UHCA ussan-agi, iwiɣ-asen-t en un seul livre. Tusemma en un seul volume akkagi. Balak ahat yezmer lḥal ad d-yeffeɣ, xaṭer proposin ad iyi-d-ssufɣen Les Mille et une nuits-agi, xaṭer imi curkeɣ ttekkiɣ arraz-nni n uselway n tegduda. N tegduda. Yettwaxtar uxeddim-iw. Meɛna balak ahat xuṣṣeɣ-tt, uɣeɣ-tt di zzher-nni qqaren akken. Yezmer lḥal. Ur d-iṣaḥ ara warraz, mi ɣur-i am akken iṣaḥ-iyi-d, axaṭer ayɣer? Sbeɣsen-k-id. Imi Imi ẓriɣ anida i yedda uxeddim-iw, imi yettwaxtar i wakken ad as-d-xedmen l'édition, lmeɛna-is almi yelha. Almi yelha, d tidet. Safi, donc, annect-agi yefka-yi-d afud, ixdem-iyi-d cwiṭ akka lkuraj zeɛma. Cwiṭ n tama akken tesɛiḍ zzher. Icuf-iyi cwiṭ aqendur, neqqar akka. Xaṭi, ayen yelhan yelha, ɣriɣ-t yakan agim n wuḍan d yiḍ, igerrez mliḥ. Tuklaleḍ arraz-agi, mačči kan alma yella, amek qqaren, maddi, maɛnawi, voilà, tuklaleḍ akka tabɣest s waṭas, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tamaziɣt ass-agi teḥwaǧ asuqqel, teḥwaǧ asnulfu, teḥwaǧ kullec, neḥwaǧ tutlayin tiberraniyin ad arunt fell-aneɣ, neḥwaǧ ad naru s tutlayt-nneɣ ɣef wayen nniḍen, i wakken ad nesɛu tamusni tamatut, neɣ générale, ɣef wayen akk yellan. A wi yufan. A wi yufan. A wi yufan, xaṭer ayɣer? Tura ma nekker ad nebnu axxam, ilaq yiwen ad d-yawi ṛṛmel, yiwen ad d-yawi aman, wayeḍ ssima, wayeḍ ad d-ixleḍ abiṭun, ila axirih. Cwiṭ, cwiṭ, alamma nebna, alamma yuli wexxam. Alamma yuli wexxam-nni ad iseqqef. Akken ula d tamaziɣt-agi ttwaliɣ nekkini. Ur ẓriɣ ara, balak ad d-iniɣ kan d tamuɣli-w ɛla kulli ḥal deg yiman-iw, walakin icebba-yi Rebbi, mi ifat yiwen d nekk, aɛudu billah min qult ana, nni qqaren akken s taɛrabt, ur lmideɣ tamaziɣt-agi, ur tt-ssineɣ, absolument rien. Akka, walakin imi i tella deg wul, tella-yi deg wul, ḥemmleɣ-tt, axaṭer yis i d-ikker baba, yis i d-tekker yemma, lejdud-iw, atmaten-iw. Donc, icebba-yi Rebbi d tagi kan i d tutlayt-nneɣ. A wi yufan a Rebbi, ad nessizdeg allaɣen-nneɣ, ur nxeddem ara, c'est-à-dire ur sen-neggar ara iɛeqqayen-nni iberkanen ad ttdewwiren di lemxax-nneɣ neɣ deg wallaɣen-nneɣ. Mkul yiwen i izemren ad d-ifk afus, ilaq ad t-id-yefk. Daɣen, ur nesmuqul ara daɣen ad nesɛu yir tmuɣli-nni. Ah, wagi kan si Tizi Uzzu, wagi si Tubiret, wagi si Bgayet, wagi n Mali, wagi n Niǧer. Voilà, exactement. Tagi ur ilaq ara ad tili. A wi yufan, yerna daɣen ad d-kemmleɣ awal nniḍen, annect-agi nekk ttwaliɣ d allaɣen i ixuṣṣen tadelsa, la culture. Idles, idles. Idles. La culture. Ih, idles. Idles. Donc, d wigad ixuṣṣen idles i ixeddmen annect-agi. Wamma, ɣas ma yella nemxalaf, ad nemgarrad deg iberdan, imenɣi-nneɣ d yiwen. Amennuɣ-nneɣ d yiwen. D tidet. Ma yella, par exemple, nebɣa lḥaǧa i iwulmen i tmaziɣt-agi, ilaq ad nemlil akk d atmaten. D tidet, akka. Teqqim a tin lɛeqliya neɣ kada, kul yiwen d ubrid-is. Kul yiwen s uẓekka-s, kul yiwen d ubrid-is. Akka, mi sdukleɣ akk teqbaylit, sdukleɣ irkul teqbaylit, sdukleɣ tmaziɣt ass-agi, yewwi-d ad nesdukel allaɣen, ad nesdukel iɣallen, i wakken ad naẓet ɣer zdat. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, k-fkeɣ awal-ik n taggara, a Mass Xabar Ɛmer, ahat tebɣiḍ ad terreḍ akka tajmilt i walbeɛḍ iɛawen-ik-id, neɣ azul i uxxam-ik, neɣ i win tebɣiḍ. Nekk ad rreɣ tajmilt, ɛla kulli ḥal, i wid i yi-ɛawnen irkelli, axaṭer am akka ur d-qqareɣ ara, ɣas ma ur ttelmideɣ ara, walakin aṭas i yi-ɛawnen, ɛawnen-iyi walu kan s wawal kan akka, mmalen-iyi-d awalen, déjà nekk ɣur-i d lemɛawna, akka, ama d inelmaden, xaṭer ur ttsetḥiɣ ara, steqsayeɣ, mačči d lɛebd ara ikukrun akka, ad s-iniɣ atya, ad steqsiɣ aqcic-ihin, ugareɣ di leɛmer neɣ kada, ad setḥiɣ. Tamusni ulac di lkar acḥal d abrid i steqsayeɣ les étudiants-agi n tmaziɣt. Acḥal d abrid steqsayeɣ-ten, steqsayeɣ-ten, mmalen-iyi-d, iɛṭihum ṣṣaḥa. Tikwal di lqahwa, ad nemlil nekk d yimeddukal akka, ad ẓreɣ d ccix n tmaziɣt, ad s-iniɣ mel-iyi-d aya d waya. Donc, annect-agi akk icebba Rebbi ɛawnen-iyi irkel. Donc, ad asen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im kemmini di leqdic-agi txeddmeḍ. A wi yufan Rebbi, ilaq ad ilin wafuden, ad ilin wafuden ara m-d-ifken lemɛawna. Ncallah. Axaṭer tura kemmini d lḥaǧa yelhan i d-txedmeḍ akkagi, ittusemma amek ad d-tiniḍ ara tzerrɛeḍ deg isekkilen. Ha? Kemm tura, am akken nekk ttwaliɣ-kem, am akken ara tzerrɛeḍ isekkilen, isekkilen-nni ara ten-iteddem waḍu. Donc, mkul asekkil ad tafeḍ yelḥeq ar s abɛaḍ n temnaḍin. Temnaḍin, d tidet, ad k-yeɛfu Rebbi. A wi yufan a Rebbi, a wi yufan a Rebbi, nekkini ssarameɣ-am, nekkini d asirem-iw yerna seg wul-iw, ncallah ya Rebbi, am ass-a ad tesɛuḍ une chaîne de télévision. Ncallah ya Rebbi, wagi d iswi, akka taqbaylit teḥwaǧ aṭas n leqdic. A wi yufan a Rebbi. Tanemmirt aṭas, aṭas, aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-inu ass-agi, terziḍ-d ɣur-neɣ. D iseɣ i d-terniḍ i tmeglit-inu n YouTube. Imi akka, Allah ibarek, d aḥeddad n wawal, taqbaylit-ik tecbeḥ nezzeh. Tira-ik tecbeḥ daɣen ugar. I usmekti kan, inebgi-nneɣ n wass-agi nniɣ-d yerza-d seg At Ḥemmad, d amyaru, d amedyaz, d aḥeddad n wawal. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur ɣ-ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.